family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Sikat and Almario family, Elizabeth and Rudy Zetazate, Tessie and Junior Zetazate, Chito Bituin, Vine and Oscar Zetazate, Lynn Sayuri Izuka, Lilia Perez, Natividad Alonso, Chris and Dan Barrett, Iris, Jomai, Enzo, Lauren Sagmit, Flormelda Sagmit, Josephine Santillan, Seferina Ocampo, Evelyn and Geraldo Bituin, Mercedes Dizon, Phil and Angie Bituin, Doming and Juliet Bituin, Mon and Julie Bituin, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Vito, Dimalanta Bituin, Dizon, Ocampo, Sagmit, and Santillan family. Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducot, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Elsie Claire, Gabriel, Ella, Quincy, Liven, Elizabeth, Remedios Suarez, Jose Emmanuel Mendoza, John Paul and Anika de Vera, Jojo and Susan Olandes, Jennifer and Jos Rivera, Guevara, Jefferson Ilagan, Cindy Colala, Tony and Christian Ilagan, Mark Anthony Ilagan, Adonis and Denil Ilagan, Romeo Mandap, Edward and Romeo Tolentino, Tino and Maribel Bituin, Aaron Florentino Bituin, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Josh and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Hinco, Joy and Melda Sarmiento, Joy Gonzalez, Harold Dungo, Melvin Lagman, Christopher Dungo, Ian Jade Hinco, Jasper John Caburata, Sito and Susan Giao, Nat, Leng and Lian Giao, Lingat family, Anita Sason, Gerard and Irene Saron, Arian and Jong David, Ariel Joseph and Crystal Jane, Lamberto Manabata, Linda Angeles, Buan, Nulud, Suauchong, Angeles, Dimacali, Cuenco, Gacad family, Gloria Ocampo, Jean and Joy Ocampo, Fatima and Ferdelito Ruezo, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan, Antonio, Rebecca and Hart Cabral, Ann Ronquillo, De La Cruz family, Ocampo sisters, Jeremias Ocampo, June J.R. Ocampo, Jerome Ocampo, Normita Mendoza, Jose Manuel Mendoza, Martin Theodore Lai. Cristino Ocampo and family, Pedro Ross and family. Para king kayadwanan da ri Ervin and Anel Ross, Arnel and Richie Ocampo, Ariel and Ana Marie Ocampo, Dembert and Aisel Pinlac, Ferdy and Aisel Lusung, Sandara, Tricia, Miyuki, Noah Ocampo, Patrick Ocampo, James, John, Dembert and Mary Claire Pinlac, Gabriel, Gwen and Krista Lusung, Wendell and Krista Gale, Boyet and Jeshel Ross. Lorabel Manyalak, Manlutak, Medina and Polentano family, Tita Gozum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Vaughn and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DJ Cahomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rosaline Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilio, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylene Vitug, Tita Gozum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chi Carion, Nina Gonzalez, Emerzen and Ken May David, Erica Zamar David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Peaches Ocampo, pamilya ng Macario at Encarnacion Pangilinan, Cora and Suzette Fernando, John Benedict Bituin, Iris Joyce Sagmit, Ira Joan Bituin, Imelda Nulud, Remelina Sauchong, Remberto Manabat, Angela and Marge Manabat, Renato Angeles Jr., Ann Ronquillo. Para king birthday da ri Emily Chamson, Patricia Ann Carrion, Edith Gorospe, Hermisa Maninang, Michael Vincent Olandes. Para king kapaldanan da ri Richie Ocampo, Redentor Villanueva, Jermaine Victor Fanser, Lucia Flores, Edna Joel, Rogelio Marieta, Romy Marites, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Josie Hinco, Lucia Flores, Edna, Joel, Mariette, Roel, Roman, Tess, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Vizcaino, Consuelo Calma, Ernie Echage, Narciso Hinco Jr., Elenisa Salenga, Analisa Angeles, Noel Hinco, Edna Sitazate, Virginia Dimalanta, Vine Sitazate, Romeo Danilo, Frank Dimalanta, Ethan Santillana, Aljay Pineda, Roberto Alonso, Arturo Alonso, Efren Roque, Antonia Roque, Seferino Ocampo, Irene Bituin, Josefina Maniago, Francisco Hinco, Jeffrey Reyes, Jane Caborata, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Jovi Buan, Silvino Buan, Gloria Carbonell, Carmelita Flores. Para king kaladua da ri Dionisio de la Cruz, Maria de la Cruz, Mirna de la Cruz, Francis de la Cruz, Marilu Malik, Jose, Poleng, Jose, Ernesto, Susana, Ricardo, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Francisco Sr., Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Jr. and Sr., Malu, Lu, Maria Lydia, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Virginia, Roberto, Lourdes, Rod, Irene, Alejandro, Escolastica, Demetrio Sr. and Jr., Filemon, Victor, Esteban, Nelia, Juanita, Silverio Junior, Giao Senior, Maria, Lolita, Alfonso Salonga Senior, Primo, Mario Alfonso, Raymundo, Maxima David, Crisanta, Roxana, Aguilar, Martin, Dominga, Gloria, Andari, Salustiana, Juanita, Pablo Giao, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Felix Cuenco, Aurea, Nestor Tiomoco, Ricardo, Bernardo, Roberto, Augustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto David, Pablo, Ramon, Tecla Sason, Rita, Vicente, Agnes, David Tabe Francia, Kyla Cristel, Inocencio, Glenn, Ines, Franceli Santiago, Father Francisco Mendoza, Jesus Soriano, Homer Garcia, Macario, Encarnacion, Cleof, Jose, Leonor, Amable, Antonio, Venancia, Peter, Willie, Marianito, Eleuterio, Martina, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosaline, Melvin, Gloria, Eli, Honorio, Marcelo, George, Jose, Maxima, Veronica, Carmelino Lopez Senior, Carmelino Lopez Junior, Jenny Bill Quiros, Primo, Anthony, Virginia Kayanan, Jomar Ocampo, Calixto, Norma, Carl Joseph, Alma Bituin, Gregorio, Maria, Apolinario, Olga Castro, Marcelo, Maria Sahagun, Lorenzo, Pasensia Cabral, Roberto Wang, Caleb Lorenzo, Iluminada, Corazon, Presi, Glyceria, Andrea, Francisco, Marvin, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Serafin, Rosalinda, Ibarra, Marcelo, Victoria Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Norberto, Dominga, Angelina, Aaron Gabriel, Julian, Anastasia, Carmelito, Rosario, Maximo, Glenn, Marcos Junior, Marcos III, Jose, Juanita, Nora, Renato, Victor, Isabel, Eleuterio, Jose Sunglao, Jesus Soriano, Cristina, Celerina Sahagun, Eduardo, Fernando Castro, Almario David Senior, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmok, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo, Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Jesus Soriano, Ariel, Iluminada, Narciso Hinco Senior, Roger Salonga, Reynaldo Santiago, Rosaline, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Maxima, Jose, Fortunata, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Terence, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Lydia Paule, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marcelanio, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Taya, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres Magdaleno, Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Casupanan, Columbina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomar, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Conanan, Reino, Rey, Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Agapita, Ricardo, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Manuel Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Jose, Poleng, Ernesto, Susana, Ricardo, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Glyceria, Andrea, Francisco, Marvin, Doy, Liding Paras, Epifanio Morga, Macario, Dorotea, Nora, Jenny Manlutak, Trining, Felix, Juanita, Miguel, Rosa, Primo, Simang, Arnel, Emelita, Nestor Manlulu, Joy, Noel, Peping, Hazel Torres, Nemesio, Gloria Datu, Arnel, Paulo, Dangdang Policarpio, Felipe Torres, Neni Roman, Generosa Torres, Jojo Marcelo, Daday, Lorenzo, Marshall Nulud, Lourdes, Abelardo Katakutan, Ricardo, Gerardo, Magtoto, Jesus Nulud, Marcelino, Dolores, Leonora, Jose, Crescencia, Rufino, Carlos, Paulina, Rufina, Romulo, Sebastian, Julia, Emmanuel, Miguel, Luz Teodora, Leonardo, Cristina, Florencia, Remio, Juanito, Marcela, Edwin, Dolores, Santiago, Abelina, Angelina, Imelda, Charito, Aida, Raul, Elisa, Nidario, Carmelita, John Rosauro, Melchor, Elvin, Esther, Jones, Pepito Pascual, Norma Ross, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginung bayung bait manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung primerung aldo ning bayung banua, tahimik tala pu saguling ganakan at pasalamatan ing Dios Ibpa karing mialiwang grasyang pigkalub na kekatamu at karing kekatamung familia. Malugud tayung pasalamatan king ganakan at pamantabe kekatamu ngan ining labasan a banua. At ba tamu pung maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa, ganakan at sisian ding kekatamung kasalanan, manyawad pakalulu king Dios a Ginu tamu. Ginung Jesus, para karing kasalanan mi at pamagkulang, ining milabasan a banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, para karing panalangin mi at pag-asa ngening bayung banuang daratang, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, para karing familia mi't kakaluguran ngening daratang a banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing mumuna ming gawan kaniting bayung banua, ya ing mitipun kami ban pasalamatan da ka. Kambe nang Maria, pagmulalan mi ing pangabait ning kekang Anak, at kayabe ring pastul sasamban mi ya, at papasyag ing lugud mi kaya. Kapamilatan ding panalangin ning Indu ning Dios, katmuan mu kami karing kekang kanuanan, at pagkaluban meng kapayapan ing kekaming yatu, king aldo ngeni at kekaban niting bayung banua. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da neng babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganakan na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan deng sambitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Dios lunusan na katamu sana. Ing Dios panuanan na katamu sana. Ing Dios lunusan na katamu sana. Ing Dios panuanan na katamu sana. Ing Dios lunusan na katamu sana. Ing Dios Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, at mibie-bie ya lalam nang upaya batas da ring Judio. Bana lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak. Anting katunayan king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kanitang minuna, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko at atagpuan da la di Maria ampon i Jose, at ikit de ing bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamiisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ding pastul kambe na ning kapurian king Dios, uling ing sablang dimdam da ampon ikit, makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras ne ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalagyuan deng Jesus, ing lagyung binye na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap pu naman pu. Nung atatandanan yu pu, anyang tauli kung magmisa kekayu, anyang December 8, mig-explain ku mu, minyad sorry, obat bigla kung mewala, e man mekapagpaalam kekayu. Uli na ning pusu ku pu. At maniwala ku, pepatawaran yu na ku man kanita. Anya pung kinumbiran na kung Among Josel na magmisa ngening bayung banua, agad ku pung tinangu. Ban kanita, pasalamatan da na kayu man. Maragul a maragul pung kapasalamatan kekayu ngan, lalung-lalu na pu kang brother mu, kang Atsing Sel, uling didinan da ku pu pung allowance anggang ala na ku keti. Kang Apung Tony, ya pung inspirasyun ku, ya pung Tony Mendoza, yang agaganaka ku anyang ala ku keti. So, dakal a dakal pu salamat kekayu ngan, lalung-lalu na pu karing panalangin yu, keng suporta yu kanaku at milabas, misadsad, meging masalese ing kabilian ku naman pu. Maswelu ku pu at maswerti ku ing aparokyanos da kayu. Tutu pu ita. At talking of swerte, siguru pu itamu ngan, atin tana ngan pampaswerte ngening bayung banua. Mabilug a prutas karing lamesa, 12 ubas karing pasbul, bayung imalan, bayung sapatos. Pero makalungkut pu nung ing swerte tamu, babasi taya mu karing bage malalaso ampon masisira. Bilang Kristiano pu, ing swerte tamu, dapat babasi taya king Dios, king kayang amanu, lalung-lalu na king bie pepakit da ning Indu tamung Birhen, ampo ing kekatamung patulunan na migfiesta pa mu anyang milabas a aldo. So ngeni pung bayung banua, ing focus pu keng Birhen, anting Indu na ning Dios. At nanung tuturu na kekatamu, nanung swerting babie na kekatamu, nanung aral paganaka na kekatamu. Metung mu pung linya keng Ebanghelyu ing pigunaman tamu. Ngana pung San Lucas, at tenam no ngan Maria deting bage king pusu na. Tindanan no ngan Maria deting bage king pusu na. Nanu pung buri nang sabian ini? Adua mu pu, mumuna ini. Karagul nata pusu ning Birhen. At alula na ngan, denigang mengapalyari kaya manibat nyang belita na ning anghel, anggang mebuktut ya, nyang binisita ne i Elizabeth, anggang nyang miglakbe ya, at anggang ngening beit ne ing kayang anak. Karagul nata pusu ning Birhen. At asalikut na ngan deting bage keng pusu na. Keng matmu pung Kapampangan, atin tang kasebian ngara, malualas ya dapukanan. Malualas ya dapukanan. Buri nang sabian, makaba ya pasensya, makaba ya pamanintindi, makaba ya pamatabat. Malualas ya panimanman. Malualas ya, maragul ya kapibabatan. Malualas ya dapukanan, ngara pu reng matua. Atin ku pung kakilalang lalaking talasawa, potang muli ya kaybat obra, dasa ne ing asawa nang matudtud. Ing gawa na e ya gulisak, e ya mimua, ali. Tahimik yang sara ne ing pasbul, bana-banayad yang bang e migising ing asawa na. Uling balu na, mapagal ya ing asawa na king obrang bale. Malualas ya dapukanan ing lalaking ita. Ing paunakan ku naman pu, potang magmaneho ya, potang tipa ya king kotse, aru, ing asawa na at nebilis, ya pang manganak ing seatbelt, makasadya na ing salamin na, makasadya na ing inuman na, bayu ya magmaneho. Uling balu na, masakit ing magmaneho. Malualas ya naman da pukanan ing paunakan kung ini. Pati ing Birhen, malualas ya da pukanan. Pibatan na, e ya mig-complain, e ya migsabi-sabi, e ya tinutul king Apung Ginu, ba't makanini daranasan ku, anak, indu na ku ning Dios, ali, ali, ali. Tahimik nang dela ing anak na ning Dios, maski nang sinabi nang Jose, maski nang sinabi da resiping bale. Tahimik nang binisita ing pinsan nang Elizabeth, tahimik yang miglakbe, anggang yang beit ne ing anak nang i Jesus. Uling malualas ya da pukanan. Atin pung aliwang amanu keng ebanghelyu, full of grace, ngana. Mary, mitmu ya king grasya, uling malualas ya da pukanan. Teng kaya, atin ku pung matuang kasabi nandin, ngana, makanyan na mu amu, ngana, nung e ka talaga malualas da pukanan, ay, e ka misadsad. Yaku pu panupaya yu, e ku malualas da pukanan, uling agad kung mepagal kekayu. Kadua pu, kadua. Selikut na ngan iting bage keng pusu na, buri ning sabian, balu nang Maria, nanu dapat ipagkatiwala king Dios. Again, keng Pilipinu pu, atin tang amanuan kanini, ipasa-Dios mu na lang. Ipasa-Dios mu na lang. Balu ku pu, dakal bageng malilyari king bie tamu ing e ta aintindian, baka anggang mate tamu e ta aintindian. Dakal malilyari kekatamu ing e tamu agad-agad atanggap. At karetang bage makanyan, mapang ipasa-Dios ta na ngan. Deta pung bage na e ta i-decision, paburen yang ing Dios yang mag-decision. Detang bage e ta balu nang pilinan tamu, pasaup ko pu king Dios yang sumaup kekayu. Retang bage e ta agyung arapan, ing Dios ya nang balang marap kareni. Retang bage e ta agyung patawaran, ing patawad ning Dios ya nang ausan yu, ban saupan na kayung magpatawad kareni. Balu tamung ipasa-Dios. Nung sarilinan ta ngan pu, agad tang mate. Nung seryosuan ta ngan, agad kong mayatake pusu, kalupa ku. Nung seryoso, nung dalan ta ngan, personalan ta ngan, kimkiman ta ngan, ay agad tang masira buntuk. Kaybat ku pung me-opera, makanyan ing kukutang ku king Apung Ginu, obat milyari kanaku ini, obat mipakanyan ku, obat pakanyan. Kelian na ku mu ning Dios, anggang bagya-bagyang pepakit na kanaku. Pepag-enjoy na ku kening retirement ku. Balu tamung ipasa-Dios deng bage e tamu pu atanggap at aintindian. Amen? Amen. Tauling kuwentu pu. Panupaya yu pu napun anggang bisa kung munta keti Betis, e ku pu mipunta. Uling at na kasi kaning uran na yang abak, kaybat ating mig-text kanaku, e amo ngana, fiesta de pu reng saken, e ya fiestang tau, uling nakarakal saken. So, e ku pu mipunta, ing gewa ku, kinua ku ne ing saken ku, minta ku pu ketang dati kung parokya. At binisita ku pu rening aduang matuang dalaga, ing metung 90 years old, ing metung 86 years old. Kaybat da, pintan ke rin ing metung matuang lalaki na me-opera mu naman pusu, kalupa ku. Kaybat na nita, pintan ke rin ing metung matuang kakaluguran na mig-retire na mu rin king parish work. Ila ngan pu, metung la sasabian kanaku, "Amo," ngara, "kalwat da na ko pung panenayan. Kalwat da na kong panenayan." Ing salikut tamu keng pusu tamu, e gana-ganang malilyari kekatamu. Tauli na pung buring sabian, wa pin ini, tanggapan yu, aminan yu, ing Dios, maluat na na katamung panenayan. Ining bayung banua, panenayan na katamu pu ning Dios. At akit taya at tatanggap taya ing Dios nung atin tang pusung kalupa nang Maria, ing Indu ning Dios, malualas da pukanan. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king atlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King saup na ning Nuan a Virgen Maria, maus tamu king Ginu ban itugtug na ing keyang kanwanan karing sablang anak na ning Dios at king mabilug a yatu. At nga tamung manalangin, Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring sablang pari at relihiyosu, ban mibie-bie la agpang king ebanghelyu, at ipasyag de iti, ban ding pusu ra mibuklat la king balang metung, ban migit dong lingapan ding bekamalati at tauli. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, itugtug mu ing kekang grasya king Santa Iglesia, ban ing kabilugan nang balayan ning Dios sumulung ya king kasalpantayanan at kapanaligan, ban mikapamisan metung at pamitambayan pilatan ning pamamuntukan at ding laiko. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring sablang pengari, ban maging tapat la't malugud king metung at metung, antimo nung makananu kang tapat at mamulug karela. Ban ikablas da ing sarili mung lugud karing karelang anak. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan me ing kekaming bansa, ban mikahustisya busal mi, kapanintunan para karing sabla, ban ding e gana-gana, pamikatagun la karing likas nang pibandian, at kapayapan at pamisan metung king kekaming pamiyayaliwa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring magdulap at ding magduda, ding masakit, ulila, mebalu, ding malungkut, ding sablang mamusan karing mabayat nang karga ning bie. Dinan mung kapanaligan, ipayabut mung ipakit king kekang balayan ing lugud mu karela. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bustan mung ing bayung banuang iti maging metung yang banua na ning grasya, kapayapan at saya para kekami ngan. Ban ayarapan mi ing paintungul king mipnung kapanaligan, at mibie-bie kami king lugud mu ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Kaniting kafiesta nang Maria, ing Indu ning Dios, aduan mi king kekaming kaligtasan, miras king kayang katuparan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan na ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung mung anak, at dela ne king dalisan nang sepupunan ing Ginu ning banua. Ya ing alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu, ya a menganak, menatili yang birhen. Nanu pin tula ing kaya king aduanan mung susunakalam, mitmu yang kapagmulalan king kayang pangaindung birhen, at mitmung tula king pangabait na ning mengabus. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, banal kang tutu, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Among Josel, i Among Reding, kekaming Kura Paroko, at panalangin mi la ding kekaming miangupie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan at kapurian, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesus a Anak mu, at ngaming sasabi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. Matula at mapali taya pung ibie ing kapayapan nang Kristu king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, at kumayap na ku. Bayu ta pu mamupus, mapilan mung amanung kapasalamatan. Munang-muna pu pasalamat ku kang Apung Raul, menimuna king kekatamung kapagmasusyan ngening bengi. Palakpakan tayu pu i Apu Raul. Ngeni ke pa pu apilasan ing omilya na kasi kanyang magsalita ya kanyang December 8. Titirintin ya king altar, mikakarugan ku pu, ta mitakid ya, ne pu, nya e ku makapag-concentrate keng kayang sasabian. Pero dimdam tayu pu ing kayang mensahe, sana yang biayan tamu, ne pu. Dagul tala ring kekatang dapukanan at ipasa-Dios tamu ing mapilan a bage na e tamu agyung tanggapan. Kaybat kadua pu, kareng ampong sinaup, ginusal, peipagal, karening milabas a aldo. Magumpisa kanyang Marian Festival, kaybat Simbang Bengi, Pasku, Fiesta, at ngeni pamanyalubung king bayung banua. Dakal pung dakal a salamat king alang pagal pamiyampang king sarili. Dakal pung dakal a salamat kekayu ne pu. Kaybat katataulian, dimdam tamu keng mumunang pamamasa, ing bendisyun nang Moses kareng Israelita, ne pu. Na sana panuanan, lunusan, at pagkalaman no ring taung kayang sisilbian. Ikami naman pu ikeng atlu atin keng panalangin para kekayu mu naman. Ita pu sanang agyang mitas ing presyu ning gasolina, mitinan ko sanang masalese pamikakatawan at aliwa ing kekayung presyun, cholesterol at triglyceride ing mitatas. Ne pu. Kaybat, ita pu sanang sanayan tamu ing pamanyabing I love you kareng kekatang asawa, kapatad, anak, kaluguran. Pero e pu sana sasabian ita ke siping yung bale, ne pu. Kaybat katataulian, ing panalangin ding mabait kekayu, na sana midinan lang kapayapan at karatunan ding kekayung pilubluban, bang kanita karin ya mibait ing Ginu. At saganan taya ing metung mas masagana at masaplalang yatu at pigkalub na kekatamu ning Ginu tang Jesus. Pasibayu pu, masaplala, masaya at magrasyang bayung banua kekatamu ngan. Ay, paganakan ne pu kanakung Apung Red ing schedule tamu bukas. Atin ta pu pung misa 7:30 ning abak. Ya mu pu kabud ing misa ta bukas ita. Kaybat, ing schedule tamu pu keng January 2, ala pung misa, magbakasyun ta ngan, ne pu. Kaybat ing January 3, ing misa tamu pu 5:30 na pu ning gatpanapun, first Friday. Dakal pu salamat. Binye na ne pung Apung Josel ing assignment yu for this New Year. So, king simpling amanu, kauli yu pu bale, bendisyunan yu reng familia yu. Bendisyunan yu reng kaluguran yu. Okay? Ita mu pu, dakal pu salamat. Talakad ta pu. Para king tauling panalangin, malugud ta niang ituku reng buntuk tamu at pasalamat personal king Dios, karing mialiwang grasyang pigalub na kekatamu at karing familia tamu. Deti ngan, O Ginu, aduan mi at daraun mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At para pu karing sabla tang intensyon, lalung-lalu pu reng kapatad tamung masakit, para karela ngan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ini pu ing panabilin na ning Dios kang Aaron, makanyan mung bendisyunan ding tau ku, ngana karela. So, reta pu makibalu keng kanta, abayan yu ku pu. May the good Lord Lord bless and keep you, whether near or far away. May you find that golden ring, golden day today. May your troubles all be small ones, and your fortune 10 times 10. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May there be a sunlight shining and a songbird in every tree. May there be a silver lining back on every cloud you see. Fill your dreams with sweet tomorrow. Never mind what might have been. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May the good Lord bless and keep you till we meet, till we meet again. At bendisyunan na kayu at ingatan ning maganakang Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year pu. Salamat pu kekayu. Salamat pu.